Halo guys, balik lagi di Wanda Live melu-melu unview. Hey. Oke guys, kali ini tim Wanda Live menunjukin ke kalian semua unboxing saat kemarin ambil beberapa barang di Informa guys. Seperti apa? Makanya tonton terus videonya sampai selesai guys. Siapa tahu bisa jadi referensi buat kalian semua yang lagi mau ambil barang atau item atau furniture dari Informa guys. Seperti ini guys, pemasangan atau proses pemasangan dan setting dari furniture yang dibeli di Informa guys. Oke, mantap. Oh ya guys, kalau ini unboxing dan pemasangan dari bedset guys. Jadi ada tempat tidur, ada lemari, terus ada meja rias dan beberapa item lainnya guys.